Cipang nilisami ditanslihat sepi, aprangsip berda tepi arjuik tha. Amri hawar non puta arwi kejang inton teajok ong dungadim kana hoklapen kisung kacetong jutun ilang. Ong dung IAY hemso lumba jong blok asor lapen angbong kacejok atum patang pipi detpu akoy kipi. Indeng pli Karbiang Long Inter College Karbi Cultural kacepate online pinipen keceng pon amai kangni. Keceng si News Fast Karbiang Long News Channel ningkani si kecok arni katalon pon. Lang mili Sub-Beat Officer Nili Materang Pita Karbi Pi Suar Loang Bongpen inut keklem cepat duk abang pilo. West Karbi Anglong Amri Hawar Along RV Kejang Chimid Me Pinajok Meghalaya Along Kedo Barapani Adem Lang Kethu Ajok Umsowai Ahawar Towar Lapen Irui Pen Ephong Umsowai Ahiti Anta Lang Inglum Et Lapen Amri Ahawar Pen Neli Jagirot Kedam Atowar Longli Kanglem Ajok Radatum Kedo Kedam Kisung Dokoglo Lapen Lapu Akaprek Anathu Umpanai Alang Roy Setame RV Kejang Chimid Me Pin Ajok Lang Longku Adondon Langkang lum lapen birsingki along irui pen ephong mate weekly market adondon setame langkang lum ajok rong radatum kedo kedam kibang seta kasik sak phonanglo lapen ulukunci kedam atowar setame umpanai alang roy langkithe ajok rad atum pregjam office asai hem sai kachiklem jiaphan asai akinang sot kedo atum setame kachileng jiaphan kisung mate kasik sak phonanglo lason thak si umpanai pen wathat langso kachileng atowar setame RV Kejang ke ham hedat ajok towar along longli kangrai lapen lapupu akinang sot setame kachidam kachibang abang akisung phonanglo lapen ongdung Amri Ahawar along hidi lapen sai kachutiki aradatum ongdung kanahok phonang koglo lapen ongdung office asai hem along setame RV Kejang ajok rihing amip kavedet pen ajok office asai hem along sai kachuklem ji aphan akasiksak phonanglo labangso alang ki thelake Amri Ahawar along kedamtang surihinira phli aningkan pholo lapen pining surihinira ingkoi aningkan setame botor kachilar ajok phonanglo puta pherang ke atum aphan nangthan pachini dun lapen kedamtang arni pen pini arni an ni pho arni kepleng arni anta RV Kejang ke ham he ajok ongdung Amri alongta langke the angring do lapen hadak aradatum langkithe aputhak chirok tok nangji akinang sot puta ongdung aradatum pen pherang ke angnu lamthe pachini pon umpanai pen pherang ke David Singh Teron News Fast Karbiang Long Lumbajong Development Block Angkang Hanglangso LP School Polling Station ke Parlo Ram Singh Teron arong amekar Pura Kram Salapen Joy Singh Teron arong amekar Longki Teron atum Apharman Surhini Rakrep Hopen Kretrok Aningkan Apharman Kapanong PIAY Hemso Nonpu Piniarni Anta Kim Patang Pithek Thedet Ajok Joy Singh Teron arong amekar Longki Teron Asopo Kolom Singh Teron Lapen Ram Singh Teron arong amekar Pura Kramsa Asopo Sonjoy Kramsa Atumahin Pen News Fast Karbiang Long apherangke athengnu aning ki pungalam nang sepak la ke nili kalong kita na sepuluh la sila so hem bangke nak patang pi jet asante ning arong pari poyalo la si nona bangke jokta nak klem pi abang delo ni tungke hem jong si la so hem jong si nak patang pi thek pula tang te ni tungke ke seta kuri jet po tangti apod mani tum nang thanun iknang kok po selada ke no nili tum la so hem ke nang patang pi nang ji po lama sini tu ke non ke pulo la si hem ke tangti do la ni tum pak langso area mane PS 253 labang so area long ke tangte hum troxinar ke bak doji ba hum ke bak dokok ta haji labang so ahem nang patang pi beg ya phan akojong si nang patang pi pe pulo tangte nili tum ke labang so alam bangke ni tum la ke tangti anching wai pon ni tum bangke thana stame ni tum ke jonai na kokpo kes pinang kokpo angdun manja pen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Karbiang Long pen kaike tabirta pache tak konver News Fast Karbiang Long News Channel pinian ningkan isi mahangkit hek arni katalon pini dipu kopili restaurant along si ningkan isi mahangkit hek arni talon pon laso along chief editor sopen terang pen mai charipon
Pankaj deka pen aluhi pachini ponsi senior journalist Joy Singh Tongbi chetongdun. Bangso Mayalong News Fast Karbi Anglong apherang kia tumdo an chetongdun si Mayalong RDP dun. Laso along aluhi pen lan ke jai ke laan so se Karbi Anglong News Channel ke klangpon ke mesen loputa jaipon. Son si klem rapet. Pherang ke doan pen chepachini ponsi anutin News Fast apherang ke aphan isi momento pajir ponsi kadu kawe pen an esan chorap sar si ingsam jin pen mai pachun pon. News Desk Report News Fast Karbi Anglong. Karbi lo Charlie jutang aterang pen patirpi ponsi pedap adap malom pen KLJA Maipu singjati so pen lama ingtur ponsi ingdengpli online all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Kachapate pini pen pangcheng pontanglo ingdengpli online all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Kachapate kapachun pon pamejia phan Karbi Anglong Autonomous Council EM Ratan Teron pen kangpu pon amai ingpudun laso along KCS Maipu Chandra Singh Kro KSC Kongchun Bang Thang Sing Timung lapen kaprek ke chekiding atum aluhiatum chetong dun pen riso ejang atum aphan aning pathedun si mayardi pidun COVID-19 abur kedo ajok aning kan wangason ko anma alir alon pen ketalon nang jialong pininga bangke un edetlo laso ajok KLJA claim rapet tumpen cingki cingbai ponsi online sita chok pusi pini pen pangcheng ponsi nipli an aparman aphan Karbi Anglong College kedoan risoi jangatum amithang video che record pen KLJA a group along nang pale melo kakrung kangsai atum langpon poputa singjati so pen nang pachini dun bangso kacepate ponji along Karbi lun barim kan barim an cepate ponji puta mayalong ningje pon. News Desk Report News Fast Karbi Anglong. Manja Central Range ke Parlo Langmili Sub Beat Forest Officer, Nilima Terangpi Beat Officer, Alangli Inut Soarlo Pen, Karbi Anglong Pen Sai Cepaduknai Pujinisi, Pini News Fast Perangke Kahunridam, Lapen Karchodam. Pin Purme Alangli ke Inut Soarlo Angbong, ke Klem Kedam Plutke, Inutlo, Lapen Pere Repin Habit Haram, Ajo Pirlo Sita, Methangasai ke Klem Dudhai Abang Pilo. Mate anhabit haram angbong ajo pirlo klem kedam haike inutlo alangli ningkan isi bangso bit along klempen tengpikang huapan penangan kangdunlo dogmokapen longkiram teron News Fast Karbi Anglong. Non malam sopan birdang ton sidang. Come one, come on. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birdang ton pen ang chirui thulo. Socheng thenta ahawar parku pahar along ke sokachelang mate hospital ahem model hospital kimrang bomlo 80-90% anbake patang pon asonsi thekpon long lasi hadagara da tumpen ning arong tipilo athe aprang prangke ke sokachelang ahem mesen kawe ajok pinang an akahilo damnang pen akisungta donanglo setame minister barim khorsing ingti kekhi bomahut labangso ahem pasengshon kanglo lapen karlitang bhupen chandra terang medical em arpu dengbom ahut lapen non BJP pen kache toidun local em kache rong pp lapen anparta timkar bianglong keja CM tuliram ronghang alang litum aphan tame kachoro pajirpon lasi bangso a model hospital kangpu ponda prangji aphansi hadak rong thongkep arara tumpen tuning report si mane hola khorsing ti minister do si pasengson kanglo singson bangkali tang bubon chundro tera em medical em do hut lapen ke non ke do thubom non la nitum kache toidun soring hanta homosti em kache rong pipi baido lapen ke non ke dobom tuliram sar CM alang nitum hani tum choro lapen la soalong nitum parko pahara balong isi model hospital na pibangan nitum alang nitum han kurang thu choro lapen ke nitum ladak prai arong do prai rong koi thongkep do basila solong aphang thang bang thang ave abar sai pinang lahasi ke chelang stamina tu kisung sulit non alang litum naklem pi jone nitum
lasila do anara da tumta alang nitum han churo lo lapen la sonang thak mo kaprek kita me alang nitum han na parab je phan ang nitum han churo lapen non la saribam dun bom la nitum ko chitoy dun EMP akai pi kache baido handa alang handa churo la sina nang li pine sumba ko tuning region Sinili chuniri ke lahan lo labangso nilimen ke siri jansing teron nilidak parku pahar longko le kherong lasi labangso hospital nang pi bangke ahok lo nitum dak labangso hawara bangke kenang chot athema labangso ni dum kisu ke chelangi labangso arada tum penai an kisung du lasi labangso hem ki kimpon thek pot bangke Karbi Anglong Autonomous Council ke cari pon teman sa tame nituma hinpen ka choro padola athema niltum labangso hem kisu ke chelangi phan prabjin pen hem ke dondo sitame kelangji abang phi mate doktor nurse tum prabjin pen dak donang po laswen labangso hem prabjin pen ingpu ponang popusi nitum dakarata bangke nitum chuning ripon lo Rongmong Wepen Jirsong Ingti News Fast Karbi Anglong. Pinia Berta Lang Sipajullo Domain Hakme Kardom.